Ja, pass auf, Burm. Der Roboter is e bissel anders. Jetzt is grad die Frage. Eins noch drauf, hä? Dann den do her, pass auf. Trick 17. Ich glaub, das hab ich schon mal so gemacht, oder? Bei einem Bauwerk. Und dann müssen die, warte mal. Geh doch. So springt. Mal do wieder weiter. Oh Gott. Moment, ob das gut ausschaut. Ich glaub, das muss ich ausprobieren. Aber das sollt ich gleich ausprobieren. Nicht, dass ich sehr viel bau. Ja, diesen Knick, den hab ich schon mal drin gehabt, gell, bei einem Gebäude. Und da hat das relativ gut ausgeschaut. Weil da wieder mitten wird's dann spitz. Bumm, hanna, mach. Wobei, geht schon. Kann schlimmer sein. Jetzt, wenn du, warte mal. Wenn du noch raus hast, dann mein ich, geht die schon. Und unten drunter? Macht er so, oder? Wobei, geht schon. Freunde, es wird schön, mir sehen. Und wenn's dir nicht gefällt, dann spielen wir zusammen. Ja, lieg wieder unten. Der fix. Hey, der rennt rum wie ein Besoffener, gell? Wahrscheinlich liegt es an den ganzen Sierra Madre Martinis. Der da her? Der da mal. Und dann bumm, ziehen wir um. Das haben wir da, bist du her? Könnte fast sein, oder? Drauf schießen. Jetzt zieh ich, wenn zieh ich nicht um, jetzt zieh ich fix. Jetzt zieh ich jetzt mit denen um. Jawohl, Cowboys. Bis doher. Du kimmst doher. Un dort is ganz finster. Zwecks dem Baam. Oh Gott, ich glaab, der muss bloß dra klemmen, hä? So, besorgst mol durchziehen. Aber wart emol. Der baut mer jetzt, das passt mir nicht. Ich kann bleiben, wo ich bin. Ja, das möcht ich haben. Boah, mein Gott, Absturz, gell? War reine Absicht. Ich wollt grad bei dem drin, wenn du das nicht machen sollst. Aber die Blöcke, die klangen die hinter Wohnung. Das ist mal. Da gleich ein bissel abgrasen, gell? Und da machst du gleich mal. Ja, wart mal. Wo bin ich jetzt? Der Klopper auf Klo, den machst du gleich mal. Und hölzerne Slabs brauchen wir. Wo waren denn die Blättel? Mal kurz mal austesten, wie das ausschaut. Ich glaab, mir hat doch noch ein bissel gefehlt. Ja, du heiliges Blätterdach. Wart mal. Mal kurz mal ausprobieren. Nicht, dass sie das besser macht. War wieder dran. Was sagst denn? Die wird nämlich dunkel. Aber macht sie besser? Seh nix mehr, weil so finster. Der wird nämlich genauso dunkel wie das da. Aber Wo suchst denn? Also, wenn du mich fragst, dann gfällt mir das besser. Alter, weil die Ding zusammenpasst. Mit den Streifen do. Scheiße. Da müsst ich mein ganzes Dach wieder runnerrupfen. Wobei, so viel war das noch nicht. Das geht noch. Also, Buam, marsch zurück. Bladel doch. Koscht doch. Hilft nix. Ich brauch nicht umgehen. Dann krieg ich die Krise. Und eine Krise gilt es zu vermeiden, haben wir gelernt. Da sind meine Öfen, hab ich die jetzt. Achte. Pass auf. Ich baller die do her. Die oben drüber, seht ihr das? Da geht der Braten wie ein Damischer. Nach dem Alphabet. Das ist ein guter Plan. Können wir da hin? Wahrscheinlich nicht, oder? Also, ich brauch meinen Naturstein. Und den Naturstein, da haben wir, glaub ich, essen, oder? Hätt ich gesagt. Der Naturstein. Das ist alles, was du draußen findest, gell? Zum Beispiel Limestone. Oder Siltstone. Den wirfst du rein, Naturstein. Bei der Holz. Da haben wir da hier. Da tut die Bredel hier. Halt, Bredel nehmen wir dann. Was nimmt noch her? Sowas, oder? Was, was gebastelt hast. Warte mal. Schreib's anders. Naturholz. Geht das? Dann kennt die aus. Da schreibt nur Holz. Kennt die aus? Passt, oder? Ich kenn mich schon aus. Ja, mein Dächlein, du bist ja schon fertig. Jetzt hab ich 302, die muss langen. Das Schwein der Nacht, ich hab die schon gesehen. Den erschlag ich. Lumpe. Du Schwein. Bleib nur da. Hol dir de Watschen. Und aufgeben, oder? Hätt ich aufgeben. In den letzten Nächten hab ich nie einen getroffen. Die haben wir schon dreimal. Was hab ich die Front da? Die gefällt mir noch nicht. Aber Buam, heut kimmt des doch. Besser als davor. Ja gut, muss ich grad austauschen. Aber schaut ma so her. Pass auf, des hammer schon mal. Des kleinere Übel. Pass auf, den Krempel lass ich do weg. Der hat mir net gefallen. Direkt von der Farb her bleibt es eh relativ gleich. Und es geht ja schön aus. So, jetzt brauch ich dringend den da. Ja, Levi, was tut der da drinnen? Ey, wenn ich runnergeh, dann erschlag ich die. Dreifach. Und da komm ich wieder. Oder möcht ich die Spitz nochmal eins enger mache? Na, lass des. Passt schon so. Keine Extrabauten mehr. Weil ja, des kackt mir so rein, die Schwein. Mit die Witten. Alla, Buam, oa rein noch. Dann is der Blödsinn fort. Und dieser Blödsinn, oh Gott, des mach ich lieber net. Aber ich hab doch, wart einmal. Dynamite. Is da sicher? Sehn mer gleich. War ich net ganz so sicher. Der fixt Maschine doch. Alla, Buam, net rumschießen. Mann, ich dacht, dass ich ganz genau kriegen in die Aufnahme. Und hab ich gar net geschafft. Aber die Bladel nerven mich. Du störst mich. Do, pass uff, Mann. Der Schrott do. Wollt grad e bissel austauschen. Okay, Buam, zum frühen Morgen bissel Country Sound, damit du widder munter wirst. Vor lauter Dach bauen. Do fehlt der Kiwi noch. Pass uff, dann tu ich jetzt emol den Kack do unten weg. Denn das Elend musste weichen. Ja, pass uff, do kummt des anner do rum. Ja, brauch ich doch net, gell? Der fix. Ja, willst du bauen? Do hie. Also, Vordach war des letzte Problem. Hopp, mein Dachl, wie schaut's denn aus? Nur 15? Oh Gott, des klappt gar net. Wann ich net über 200 tu, geht der Kiwi. Hey, dass du den vergisst. Bei dem Gegeige springen mer widder runner.